Nunatsinni maanna coronaviruseqartut 1241-ulerput. Nuuk suli tuniluuffiunerpaavoq. Illoqarfimmilu tunillatsissimasut nutaat 498 nalunaarsorneqarput. Nuummi misissuisarfimmukarnermi utaqqineq akissutisinissamullu utaqqineq naammaginanngitsoq innuttaasut misissortikkiartortut naapitatta oqaatigaat. Pitsaanerussagunaraluaq Nuumminuup suaarmi qinngutsinnilu taamatut testcenterinik pilersitsisuuppata. Inuugujoq, uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq kingumut coronaleriffiungaatsiassaaq, isiginnaarluarisi. Coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat pingasunngormamiit 591 paasineqarput. Taamaalilluni nunatsinni aatsaat taama amerlatigisut ataatsikkut coronarput. Tassami coronartutut maanna 1241 nalunaarsoqqapput. Aajukulu nunatsinni sumiiffiit 12 coronavirusimik tunillatsissimasunik nutaanik nassaarfiusut. Nuummi coronartut nutaat 498 nalunaarsorneqarput, Ilulissani coronartut nutaat 35 paasineqarlutik. Narsami aamma coronavirusi tuniluutingaatsiarsimavoq, coronavirusimimmi tunillatsissimasut nutaat 21 nalunaarsorneqarmata. Qaqortumilu aamma tunillatsissimasut nutaat sisamat nalunaarsorneqarput. Eqalugaarsuit aamma coronavirusimik tunillatsittoqarfiuvoq marlunnik nutaanik nassaartoqarmat. Sisimiuni 12 coronartut nutaat paasineqarput. Kangerlussuarmi tallimat, Maniitsumi Qasigiannguanilu tamarmik immikkut tallimanik aamma nassaarfiusut. Aasianni coronartut nutaat marluk nalunaarsorneqarput, Uummannami ataaseq Upernavimmilu coronartumik ataatsimik nutaamik aamma nassaartoqarluni. Nuummi coronavirusi tuniluutingaatsiarmat tunillatsissimanerluni misissuisarfimmukarnermi utaqqineq akissutisinissamullu utaqqineq naammaginanngitsoq innuttaasut misissortikkiartortut naapitatta ilaasa oqaatigaat. Misissortikkiartortunut nalunaarsuisut amerlanerugaluarpata misissuisarfiilluunniit ilaneqaraluarpata utaqqinerujussuaq pisariaqarunnaassagaluartoq innuttaasut ilaat isumaqarput. Ulluni kingullerni Nuummi coronavirusimik tunillatsissimanermut misissortikkiartortut imaaginnavipput. Karin Lundblad meeqqerivimmi inulerisutut atorfeqarpoq. Piffissamilu kingullermi allatuulli misissortikkiartukulavoq. Suliffinninngaanniit akulikissinnaasut ulluakkut tassami. Coronartoqarnera apeqqutaalluni inimi sorlermi akulikisseriataarsinnaasarpoq. Taava aamma ukiutoqqap kingorna illoqatitsinni coronartoqaleriataarnikuugami. Ukiortaami paasisatsinni. Qujanartumik maannamut uagut tamatta ajunngilanga. Jakku Møller silami tunuleriiaatuniisinnarluni Inussivimmi akunnerit pingasungajaat utaqqisariaqarsimavoq. Taanna suleqatinilu misissortikkiartorput. Jakku aamma misissortikulasunut ilaavoq. Juullinngitsoq siullermik misissortikkiartorpugut. Taava juullereermat 27-ani aamma misissortikkiartorpugut. Taavalu atuarneq aallarteqqimmat uagut sulinerput ingerlalermat, pingasunngormat kalerrinneqarpugut ullumikkut testertikkiartussasugut taavalu ataasinngorpat. Misissortikkiartornermi sivisuumik utaqqisariaqartarneq oqaloqatitta amerlanerit naammaginartinngilaat. Pitsanngorsagassaasinnaasunilu ima tikkuusipput. Pitsaanerussagunaraluaq Nuummi Nuussuarmi qinngutsinnilu taamatut testcenterinik pilersitsisuuppata. Kisianni aamma eqqarsaatigalugu taava kikkut sulissappat qanoq inuttassaqartigiva taamaattoqassappat. Immikkut sullissisoqarsinnaanera ataasiak marluk pingasuinnaagami saaffiginnittarfiit taava misissortittarfiit amerlallutik. Taava tamarmik immikkut peqartuupput. pitsaanerissagaluarpoq. Misissortereerluni akissutisinissap tungaanut piffissaq aamma sivisusinnaasarpoq. Misissortissimalluni nalunaaquttap akunneri 24 iluanni nalinginnaasumik akissutisisoqartarpoq. Misissortittulli amerlanerat pissutigalugu akissutisinissamut piffissaq sivisunerusinnaasoq Naalakkersuisut tusagassiortunik marlunngormat katersortitsigamik oqaatigaat. Tamanna aamma naapitatta maluginiarpaat. Kingaarpoq, massakkut arriitsuararsuugami ullup aappassaani ilai sivisunerusarput akissutisiniarlutik. Kisianni sianerfissaq taanna aamma normut tunniunneqarnikuugaluartoq innersuunneqarnikoq. Sianeraluarluni aamma tiguneqarneq ajorami. Taannartaa aamma uggornalaarpoq. Ajunngilaq. Naammaginarpoq ingammik ima iligaangata ullumi testertikkuma unnugu akitillunga taava aqagumut suna tamarmi sikkaqqasarpoq. Aqaguani akitinniaraanni, oo, qanormi taava ippunga, allatut ajornaqaaq suliartortariaqarpunga, suleqatikka sullitakka tunillattussanngorpakka. Immaqa ilaasa perusunngikkaluarpaat. Jakku Mølleri kiisa ima eqqarsartalerluni nassuiaavoq. Kisianni corona atuutigaarmat aamma ilisimasaqaleriartorrakkatta. Taava imaannarsilluniluunniit ajunngilaq coronarranniarta imuunigu immaqa taava angisuunngorratissapput. Nuummi misissuisarfiup utaqqinarnera arlaatigut iliuuseqarfiginiarneqarnersoq ilaatigut apeqqutiginiarlugu peqqinnissaqarfik. Peqqinnissamut naalakkersuisoq attavigigaluarpagut. Saaffiginissutigulli tallimanngornerup ualilluinnaraa suli akissutissarsiffiginatigit. Sarfaq Ittummi inuttat marluk coronavirusimik tunillatsissimanermut nammineq misissuissutinik, tassa kviktestinik, misissortinneranni coronartut paasineqarmata inuttallu allat coronap ersiutaanik assinganik napparsimalersut amerliartormata umiarsuaatileqatigiiffiup piffissap ingerlaarfiusup matuma sinnerani allanik ilaasoqaqqissinnaanngikkallartoq Arctic Umiaq Line paasissutissiivoq. Taamaammat Sarfaq Ittuk Qaqortumut ullumi tallimanngornermi tikinnerani Nuup tungaanut ilaasussanik ikisisoqarsinnaanngitsoq umiarsuaatileqatigiiffik allappoq. Inuttat coronartut marluk nappaatip ersiutaanik peqalernerminni inigisaminni mattusimagallartinneqarput. Inuttat sinnerisa coronaratarsinnaanerannik suli paasisaqartoqanngilaq ersiuteqartoqarlunili. Sarfaq Ittummut ilaallutik sapaatip akunnerani kingullermi angalasimasunut qanoq iliortoqarnissaanik malittarisassat atuuttut corona.non.gl-imi allaaserineqartut umiarsuaatileqatigiiffiup innersuussutigai. Arctic Umiaq Linemi pisortaq Aviaja Lyberth Lennert ima oqarpoq. Taama inissittoqarnera ajuusaarnartupilussuuvoq, inuttalli akornanni maannakkorpiaq pisut pissutigalugit ilaasunik allanik umiarsuarmut ikisoqarnissaa illersorneqarsinnaanngitsutut nalilerparput, Aviaja Lyberth Lennert oqarpoq. Arsummut Arsummiillu ilaasunik angallassinissamut allanik periarfissaqanngimmat qanoq iliorluni isumannaatsumik apuunneqarsinnaanersut misissorneqassasoq Arctic Umiaq Line paasissutissiivoq. Pilersaarutaareersut malillugit Sarfaq Ittuk Nuummut sapaatiuppat tikereeriarpat ilaasunik angallassiunnaarluni Danmarkimut iluarsaanneqariartornissaa pilersaarutaavoq. Air Greenland coronavirusip tuniluunnerani allarpassuit assigalugit eqqugaavoq. Tamatuma kingunerisaanik nunatta iluani Dash8-imik timmisartuussinerit ilaat ulluni tulliuttuni timmisartumi saqisoqassanngillat. Timmisartummi ilaat amerlanerpaamik 19-inik ilaasoqarlutik saqisoqaratik angalasinnaanerat angallannermut aqutsisoqarfimmit immikkut ittumik akuerineqarpoq. Taamaaliornikkut silaannakkut angallassineq qulakkeerniarneqarpoq. Saqisoqanngikkaangallu timmisartortartut isumannaallisaanermut tunngasunik ilisimatitsillutillu ilaasunut attaveqartassapput. Taakku saniatigut nunatta iluani januaarip 16-iat ilanngullugu angalanissamut billetsinik tuniniaanerit unitsinneqarallartut timmisartortitseqatigiit nalunaarutigaat. Billetsinik tuniniaajunnaarallarneq oqartussat innersuussutaannik malinninnerusoq Air Greenlandip nalunaarutigaa. Angalasariaqalivissunulli soorlu napparsimasunut, qanigisaminnik toqusoortunut assigisaanullu inissat amerlanngitsut ammatinneqarput. Angalasariaqalersunullu web support aajusaq airgreenland.gl aqqutigalugu saaffiginnittoqarsinnaavoq. Angalanissattaaq piffissaq kingulleq tikillugu allannguuteqartarsinnaammata ilinnut attaveqarfissat soorlu oqarasuaatit normui maililluunniit eqqortuunissaasa qulakkeernissaat timmisartortitseqatigiit kaammattuutigaat. Coronavirus tuniluutsinnaveersaarniarlugu sumiiffinni killilersuutit unnuaq unnuap qeqqanut Maniitsumi aamma atuutilerput. Taamaalilluni killilersuutit Maniitsumi, Nuummi, Ilulissani, Qasigiannguani, Upernavimmi nunaqarfiinilu aamma Kangerlussuarmi atuutilerput. Killilersuutit pineqartut tassaapput kikkulluunniit iserfigisinnaasaanniissagaanni coronapassimik takutitseqqaarnissamik piumasaqaat. Uani ulluinnarni pisiniarfiit pisortallu saaffiginnittarfii atuarfiit assigisaalu ilaatinneqanngillat. Aamma kikkulluunniit iserfigisinnaasaanni 12-ileereersimasut tamarmik qanermut kiinamulluunniit assiaquteqassapput. Kiisalu kikkulluunniit iserfigisinnaasaanni qatserisartut akuerisaasa affaannaat isersimaqqusaallutik. Sumiiffinni killilersuutit illoqarfimmi nunaqarfimmiluunniit ullut 14-it iluanni sumit aallaaveqarnersumik ilisimaneqanngitsumik tuniluuttoqartillugu atuutsinneqalertarput. Coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu sumiiffinni killilersuutit aamma Narsami aqagu atuutsinneqalissasut nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani allapput. Narsami killilersuutit januaarip arfineq-pingajuani, tassa aqagu ullaakkut nalunaaqutaq 05.30 arfinerup qeqqaniit atuutilissallutik. Killilersuutit suut atuutilerneqassanersut corona.nun.gl-imi aamma atuarneqarsinnaapput. Maannakkut corona qimakkallarlugu allarluinnarmik. Canadami, tassa Canadami oqaluttuarisaanermi pingaarutilimmik isumaqatigiissuteqartoqarpoq. Ukiummi 15-it qaangiutillartullu Canadami naalakkersuisut nunallu inuii First Nationit aamma inuit kiisami oqaluttuarisaanermi isumaqatigiissuteqarput. Taamaalilluni naalagaaffik nunap inuiisa sumiginnagaasimanerinut naalliutsitaasimanerinillu 207 milliardit koruuninik taarsiisussanngorput. Nunap inuiisa meerartaasa atuarfikuini najugaqarfiutigisuni meeqqasaarni ilisimaneqanngitsut hunnorujulikkaat siorna nassaarineqarneri Canadami oqaluttuarisaanermi pisut kanngunartuliat ilagiinnarpaat. Taamanili pisut taakkuinnaasimanngillat malitsigisimasaalu soorlu nunap inuiisa ilaquttaminnit arsaarinnissutigineqartarneri pisarnikuupput. Taakkulu ukua tassa taarsiivigineqartussanngortut. This is the largest settlement in Canadian history. Pisoq manna Canadap oqaluttuarisaanerani pisunut annerpaanut ilaavoq. Kisianni tassa aningaasat nunap inuiisa First Nationsit meerartaasa misigisarsimasaannut allannguisinnaanngillat. Oqaluttuarisaanermili eqqunngitsuliornerit annertuut annertuunik taarsiinermik kinguneqartariaqarput. First Nationsit inuillu meerartaasa ilaat pinngitsaaliissummik arsaarinnissutaariarlutik ilaqutarsiaminni imaluunniit atuarfinni najugaqarfiutigisuni peroriartornikuupput. Peroriartornerminnilu naalliutsitaanngikkunik eqqunngitsuliorfigineqartarsimallutik. This historic settlement of $40 billion has been a long time coming. 40 milliarder dollarsinik isumaqatigiissuteqarneq sivisuumik anguniarsimavarput. Canadami nunap inuii meerartamik kukkusumik iliuuseqarfigineqartarsimanerisa nassuerutigineqarnissaannut annertuumik sulerulussimapput. Pisortat aaqqissuussamik eqqunngitsuliornerinut. Canadap naalagaaffia 40 milliarder dollarsinik, tassa 207 milliarder koruuninik taarsiisussanngorpoq. Taakkunannga affaat arsaarinnissutaasimasunut, naalliutsitaasimasunut naalagaaffimmillu minnerutitaasimasunut tussapput. Affaallu piffissaq ungasinnerusoq isigalugu atuarfinni aaqqissuusseqqinnernut allanullu pisut peqqinnginnissaannut qulakkeerinninnissamut suliniutinut atorneqassallutik. Meeraanerminni eqqunngitsuliorfigineqarsimasut tamarmik immikkut 200.000 koruunit missaannik taarsiiffigineqassallutik. We have a long way to go. Inuiaqatigiit akornanni piitsuussutip qaangernissaanut aqqut takeqaaq. Aamma qanorluunniit aningaasarpassuarnik taarsiisoqaraluarpat pineqartut meeraanerat uterteqqinneqarsinnaanngilaq. Ullumikkulli takuneqarnerput tusaaneqarnerpullu pingaaruteqarpoq. Aningaasat amerlanerit First Nationinut tunniunneqartussaapput, aningaasalli ilaat naggueqatigiinnut inunnut tunniunneqassallutik. Isumaqatigiissuteqarnersoq ukiup ingerlanerani atuutilissaaq nunallu inoqqaavisa meerartaannut assigiinngitsisarunnaarnissamut alloriarujussuarnertut isigineqarluni. Nunatsinni pingajussaaneerluni coronavirusimut akiuussusersuinerit aallarteruttortut Israelimi sisamassaanik akiuussusersuinerit aallartipput. Uani takusinnaavarsi nunap præsidentia nulianilu sisamassaanik kapitittut. Omicron is spreading. Omicron Israelimi sigaruatipiloorpoq, kikkullu tamarmik eqqugaasinnaapput. Allamik iliuusissaqanngilaq, piaartumik akiuussusertikkiartorniaritsi. Kroatiami qimmeq malamutseq Alaskameersoq annaassiniartartut nersualaarpaat. Taassumami piginnittunik qaqqasiorluni ajutoortoq qiiatikkumanagu qaavanut pilluni kissassimaartissimavaa. Qaqqasiortartoq januaarip aallaqqaataani qaqqasiortilluni sisoorpoq. Qimmiali North nakkarnerminni ajutuunngilaq. Taamaalilluni piginnittuni annaassiniartut takkunnissaasa tungaanut kissassimaartissinnaasimallugu. Allaat annaassiniartut takkutereeraluartut North piginnittuminit nalunaaquttap akunnerit 13-it qimagussimanngilaq. Piginnittualu annaanneqarsimalluni qujamasuppoq. Annaassiniartut pikkoreqaat qujamasuutigeqaakkalu. Sukkasuumik eqaatsumillu sulipput. Kinami illoqarfimmi Harbinimi qiviagaq tamarmi alutornarluinnarpoq. Illoqarfiummi Massuma festivali apummik sermimillu piffissap imaalinerani ilusilersuiffiusoq tusaamasaassutigisaa pisarnertut aaqqissuunneqarpoq. Inuppassuilli maaniittaraluartut coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu killilersorneqarput. Tamanna ukiut aappassaannik nalaanneqarpoq. Taamaattumik sikumik ilusilersuillaqqinneqqusaanneq, sikup sinaani nalunneq, sikumilu katittussaraluit taamaatiinnarneqarput. Festivalimilu suliarineqartartut annikinneruneri takuniaasup maluginiarpaa. Aningaasarpassuit nunarsuaq tamakkerlugu nappaammik tuniluuttoqarnerani atorneqarsinnaanngillat. Festivalip ingerlanneqarnera akisoorujussuuvoq. Takornariaqanngippallu kaaviiaartitsiviusinnaanani. Taamaattumik ilusilersukkat pingaarnerinnaat takussaapput. Takusigilli illussaarsualiatut ilusilersukkat oqaluffiit allallu kusanaqaat. Alutornaq. Tamakkuupput unnuk manna takutikkusutagut. TV-kkulli aallakaatitsineq tamaanganaanngilaq, tassuugu silamut ilimasaarut saqqummiunneqareerpat nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq Ikuma. Isiginnaarluarisi, unnussiorluarisitorlu.